Diyos marhay na aga po sa saindugabos mga tugang. Ngunyan yaon na po kita sa ikalimang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon, iyo an Kairos, panahon nin kapanoan. An pag-ako kan balaog nin kaligtasan, iyo an panahon nin kapanoan. An kapanoan, iyo an pag-ako kay Jesus bilang dalan, katotoohan, asin buhay. Danay kitang magsarig sa saiya. Iyo ini ang mensahe na sa tuyang paghuhurop-huropan sa selebrasyon niyato kan Eucharistia. Makakaibahan po niyato ang sa tuyang parochial vicar, Reverend Father Joseph Abion. Matindog na po sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, sa tuya ng akoon, asin pagsulsulan, an gabus niya tong naginibong kasalan, tanganig maging maninigo kitang magdulot, kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamuhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka.
maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Ang rawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kulungan. Sa mga tao, maraway ang loob. Pinoong awit ka, ika, sinasambani, ika, pinapanguraway ni ika, pinapasalamatan ni ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padre langit mo, kasamang makatamang, kagurangan ating bugtong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kang Diyos, Akikan anak, ikaw na nagpapara kang mga kasalan kang hinabang. Kahirapi kami, ikaw na nagpapara kang mga kasalan kang hinabang. Ako ang sa mong pakinahirap, ikaw na nagpagtukaw sa tuo kang Ama, kahirapi kami. Kaikasanaan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urog, kalangkap. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Amen. Mabibi kita, O Diyos na makakamahan sagkod paman, danay nahamanon mo sa mo ang sakramento Pascual, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon sa banal na bunyag, magdulot nindakol na bunga sa tabangkan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahan in buhay na daing kasagkoran. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon, iyo an manunungod kan pagpili kan pitong mga lalaki, na pano kan Espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles sa paglingkod sa katawohan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Kaidtong mga aldaw, mantang nagdadakol an bilang kan mga disipulos, an mga Grego, naggurumod-gumod laban sa mga Hebreo. Huli sa araol daw na paglingkod, napapabayaan na matawan kan rasyon, an sa indang mga babaeng balo. Tinipon kan mga apostoles, an gabos na mga disipulos, asin sinabihan, bakong tama na kami maglingkod sa lamisa, asin mapabayaan mi ang tataramon nin Diyos. Kaya mga tugang, pumili kamo nin pitong lalaki na marahay ang dangog,
pano nin espiritu asin kadunungan. Ta itataomi sa inda ang gibong iyan, kami sa pamibi asin sa pagbalangibog kan tataramon. Ini pinagmarahay nin gabos asin pinili ninda si Esteban, lalaking pano nin pagtubod asin nin Espiritu Santo, si Felipe, Procopio, Nicanor, Simon, Parminas, asin Nicolas, na taga Antioquia. Dinarasinda sa mga apostoles, asin ibinugta kan mga apostoles an sa indang kamot, sa sainda asin namibi. Ang tataramo nin Diyos nakabalangibog, asin sa Jerusalem nagdakol, an bilang kan mga disipulos. Sa mga kapadian, dakol man ang nagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Sa tuya pong aawiton. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan. An banal maninigong pag-umawon. Pasalamatan an kagurangnan sa tugtog kan lira. Mag-awit sa iya sa arpa na may 10 kwerdas. Maimbod ang tataramo nin kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo masasarigan, namumuot siya sa kabanalan asin katanosan, ang daga panukan sa iyang pagkaherak. An mata nin kagurangnan nasa mga natatakot sa iya, nasa mga nagsasarig sa iyang pagkaherak. An sa indang kalag ililigtas niya sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon nin gutom. Kita gabos, inaapudan na maging mga buhay na gapo na nagpapatindog kan harong na espiritual, banal na pagkapadi ang nagdudulot nin mga atang na espiritual. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pedro. Rumani kamo sa iya, siya ang buhay na gapo, isinikwal kang mga tao, alagad pinili asin pinadangat nin Diyos. Kamu man dapat na maging mga buhay na gapo na nagpapatindog kan harong na espiritual. Banal na pagkapadi na nagdudulot din mga atang na espiritual. Mga atang na inaako nin Diyos huli ki Heso Kristo. Siring sa nasasabi sa kasuratan, Uya, ibugtak ko sa sayon ang kasaring gapo na sa kong pinili asin ang nagtutupod dai mapupukan. Buot sabihon na ang mga gapong ini mahalaga
para sa saindo na nagtutubod. Alagad, para sa mga dai nagtutubod, iningga po na isinikwal kan mga paratukdo, asin nagin saring gapo. Gapo na singkugan, asin gapo na padungkalan, nagsisingkog sinda, huli tadai sinda nagtutupod sa tataramon. Ini ay natatalaga para sa sainda. Kamo sarong piniling banwaan, kahadean in mga padi, banwaan na banal, banwaan na sinadiri nin Diyos. Ipagrokyaw nindo ang mga kaumawan nin Diyos na nag-aapod sa indo, hali sa kadikluman, asin dinara kamo sa saiyang makangangalas na kaliwanagan. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dai kamo mahandal, magsarig kamo sa Dios, asin magsarig sako. Sa harong sa kuyang ama, dakol ang mga kwarto. Kun bako, dai ko kutaan na sinabi na maduman ako sa pag-andam nin lugar para sa indo. Kun ako nagduman, asin mag-andam nin lugar para sa indo, mabalik diraray ako, tanganing ikapag-iba ko kamo. Takon hain ako, dumanman kamo. Aram na nindo ang dalan, pasiring sa sakuyang padudumanan. Si Tomas naghapot, kagurangnan, dai mi aram kung sain ka maduman. Paano ming maaraman kung sain ang dalan? Si Jesus nagsimbag, ako ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Dai ni nakakadulok sa ama, kung dai mag-agi sa kuya. Kung ako midbid na nindo, midbid manindo ang sakuyang ama. Poon ngunyan, midbid na nindo siya, asin siya sa indong nahihiling. Si Felipe nagsabi, kagurangnan, pahilingan sa mo ang ama, asin ini tama na para sa mo. Si Jesus nagsimbag, haloy ng panahon na ako uyas sa indo, asin dai mo pa ako midbid, Felipe, ang nakakahiling sako, nakakahiling man sa ama. Ta daw ta minasabi ka, pahilingan sa mo an ama. Dai ka minatubod na ako yaon sa ama, asin an ama uyas ako. An sinasabi ko sa indo, bakong gikan sa kuya. An ama na uyas sa kuya, iyo an minagibo kan sa iyang mga gibo. Minatubod ka mo na ako yaon sa ama, asin an ama uyas sa kuya. Kundai, magtubod ka mo, huli sa sakong mga gibo. Totoong sinasabi ko sa indo, an minatubod sako, magibo kan sa kuyang mga gibo, asin urog pa kayan, huli ta ako maduman sa ama.
An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Igwadaang mayamanon na katolikong negosyante, hinapot sa iyang mga pag-iriba. Sinabihan niya, kung tatawan ta kamunyan nin 50 million pesos, ngunyan mismo, aako unindo? Naggalas sa iyang mga kaibahan, naugma, sabi, iyo, isa ang daimada ika iyan, 50 million na iyan. Aakuon mi, kukuahon mi. Alagad, may follow-up question. Ang sabi kang mayaman na negosyante, tatawan ta ka mo ng 50 million, ngunyan man sana, alagad sa aga, daina ka mo mamata. Kamu po, hahaputon takaman ka mo. Itatao ko sa indungon niya ang kulikta, ngunyan na Domingo. Sa atyan, tigbak na kamo. Mga tugang, kita gabo sabi sa katisismo kan sa tuyang simbahan, nagiging aki nin Diyos sa oras na kita mabunyagan. Certified, katoliko na kita pag nabunyagan, kita mga aki na nin Diyos. Considering, kung kita nagiging aki nin Diyos, igwa na kitang karapatan na magmana kan sa iyang kahadean. Magmana kan sa iyang kahadean. Kaya, maging maugma kita, takita mga aki nin Diyos, tagapagmana kita kan kahadean niya. Mayong iba, kundi ang langit. Pag ang aking pasaway, sutil, nagpasaway sa iyang pamilya, sa ama, day pigtatawan nin mana. Kaya, bilang mga aki nin Diyos, ang pangapudan sa to, day maging pasaway. Bawal ang pasaway na katoliko, tapag pinadagos ang pagiging pasaway, pwedeng mahalian kita nin mana. Mayo, umahali sa tuya, ang kahadean nin Diyos. Kaya, habang di kita nagpapasaway, maging maugma kita. Mas maugma kita kaysa dumasan ng gana sa loto o sa sweepstakes. Tadakulaon na bagay ang sa tuyang gaganahan, ang sa tuyang mamanahon. Mayong makakatumbas kaiyan, makuataman ang gabos na kayamanan, igdi sa daga. Ang kayamanan na iyo, ang kahadean nin Diyos. Sa teolohiya, saladaan na sabihon na igwang painting na ang ama, gurang na lalaki, asin an aki mas huben. Pag nakakahiling ka mo ng painting na minasimbolo na ang ama mas matua kaysa duman sa aki na si Jesus, saladaian theologically. Ta sabi sa Ebanghelyo, ang nakakahiling sa aki, nakakahiling naman sa ama. Kaya pag nahihiling nito sa Jesus ang sa iyang ladawan, iyo na iyan an ama na yaon sa langit. An ama, siya. Asin siya, an ama. Asin, sinabi niya pa, nahuli sa iya, bakong huli sa iya, uhuli sa iya, makakalaog ang mga aki nin Diyos sa langit. Bakong ano paman, kundi huli sana sa iya, makakalaog sa kahadean nin Diyos. Kung iniyo ang premise, siya, huli sa iya, makakalaog kita sa langit, kaipuhan tang sunodon ang gabos niyang itinugon. Pinakusog niya pa ini, kan siya nagsabi, ako ang dalan, ang buhay, asin an katotohan. Kaya, gabos na sa tuyang ginigibo, gabos na aksyon, asin gabos tang desisyon, kaipuhan, susog sa mahal, o susog sa kabutan kan mahal na Diyos.
Bakong huli sa tuya, bakong huli o susog sa satuyang kabutan, kundi susog sa kabutan kan mahal na Diyos. Sinabi niya, siya naghali, siya mahali, tanganig magandam, nin mga lugar para sa tuya. Iyo na ini, an sa tuyang espasyo sa kalangitan. Gabos kita, igwaning tsansa na makalaog sa langit, hulita kita tinubos na ni Jesus. Kaya, dahi na kita maghandal, magsarig kita sa Diyos, asin magsarig kay Jesus, na mismo iyoan sa tuyang Diyos. Maugmahon ang pagmati kang Katoliko, taigwa na sa tuya naghahalat, matapos man ang buhay ta, igdi sa kinaban. Kaya, habang amay pa, habang buhay pa kita, mag-ugma kita, mas makakatipon kita ning kayamanan, baku igdi sa kinaban, kundi sa kahadean nin Diyos. Maugma kita, buhay pa kita ngunyan, buhay pa kita sa aga, taiyan, sinasabi na ang pagtipon ning kayamanan sa langit, mas dakula pa kaysa sa 50 million na piritang makua igdi sa kinaban. Ang buhay ta, pahalagahan ta sa paagi kan paggibo nin karahayan. Ang pagtabang sa kapwa, ang pag-iwas sa paggibo nin sala. Ang gibuhon, ang kabutan kan Diyos. Ang gibuhon, ang kabutan, susog sa kabutan ni Jesus. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Sa Diyos ang makakamhang, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangida muli kang Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kami katulong aldaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo, ang Diyos amang makakamhang, haladuman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Magtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki nga habangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing kasakuran. Amen. Tiripon bilang banwaan na nangaipo, mamibi kita sa Ama sa mapakumbabang buot,
nagsasarig sa iyang dakulang pagkaherak asin pagkamuot. Sa lambang pag-arang, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, maging tanda nin kaligtasan na nagpapahayag kay Jesus, ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit nin kulog, kapurisawan, pagkatakot asin kamundoan, magkamit nin kusog sa saindang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa tamang dalan, pasiring sa buhay, mag-ako kan biyaya na mamidbid giraray ang kaugmahan sa paglakaw sa dalan na inagihan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satong komunidad asin parokya, maranga sa saindang masakit na kamugtakan, huli kan tabang asin pag-anduyog kan sa indang mga familia asin mga katood, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa kapanoanin buhay na ipinanggana ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama niya mo, sagkod paman, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa imong karahayan, sa pag-apod sa mo sa bagong buhay, nin sa imong aki. Giyahan asin surugon mo kami sa samong mga kinakasibutan. Magdanay kami sa paglingkod sa imo, sa samong pagmangno sa kapwa, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pagdulot.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin an sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras, kansaro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, huli sa paggalang kan pagpatinatao-tauhan kaining sakrifisyo, kami namimibi, warasan na siring na minimidbidmian sa imong katotoohan, kami makasunod mananggad kaiyan sa mga marhay na gawe, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong Espiritu, Itaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, ata ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakrifisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos na isinikwal, binabago, asin an karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaaban, pati ngani ang mga langitnon na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palagang ang minabigbi, sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo, sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kaglangan, ipinapangarit kanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikaw magdato. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Bilang mga aki nin Diyos sa tuwi ng awiton, ang mga pamibiyon na itinukdo, asin itinugon sa to kan sa tong kagurangnan. Así, arreca
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Imong kadean, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Maluhod po. Mga tugang, uyas si Hesu Kristo, ang nagpapara ng mga kasalan, kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Matindog po. Mamibi kita, namimibi kami kagurangan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Ang Assistant Director po kang Caritas Cáceres, kan Archdiocese kan Cáceres, yaon po digdi sa tuya ngunyan para makiulay. Dawagon po niya ito si Reverend Father Erwin Bismonte. Father Joseph and sa indo po gabos, Diyos maray na aga po. Siring po sa nasambit, hali po ako sa Caritas Cáceres. Ano po ang Caritas Cáceres? Iyan po ang social action ministry kan sa tuyang simbahan. And sain po asin ano ang trabaho kan social action ministry? Kung dinangog po nindong marhay, si enot na babasahon, hali sa gibo kan mga apostoles, nadangog ta duman na so 12 apostoles, nagpili ning 7 diakono, and ang sa indang trabaho, very specific, atamanon, pakakanon si mga balo. Sinda po sa mga enot na social action workers. And iyo po yan ang samuyang minana sa Caritas Cáceres, ang social action ministry. Ang mandato mi po, mas dakula na ngunyan, bako na lang mga balo ang dapat ming atamanon. Kundi nababanga po sa tulo. Enot po, works of mercy. Ano po ang works of mercy? Pag panahon po nin kalamidad, kami ang nasa frontiera para dumanan at amanon asikasuhon si mga naapektaran kan kalamidad. So, yan po ang enot na trabaho min. Pangadwa po, ito pong inaapod na works of development. Pag mayong kalamidad, salamat, pero dahil po kami nagpupundo, busy man po giraray kami sa pagtaonin mga livelihood, asin pag-develop kan mga kakayahanin tao para mas maging resilient sinda sa manlain-lain na circumstansya sa buhay. Urog na po si mga kapobrehan. Yan po ang pangadua. So, pangtulo po, huring mandato mi, itong human or social transformation. Diyan na po minalawag ang mga advokasya na sinusuportahan kan simbahan. Araw ba kan mga pag-asikaso kan mga nakakulong, si mga may helang, itong clean, honest, credible elections, as in kadakol pa pong mga issues na minaluwas sa tuyang komunidad. So, yaon po kami dyan para pakiaram, para proteheran ang ikakarahay welfare kan kagabsan. So, dakulaon po ang samuyang mandato, ako mi po, na daimi po yan kaya naghahagad po kami ng tabang sa Indo, sa paagikan sa Indo mga kontribusyon asin pangadji. Harayo po ang maabot, asin dakol po ang matatabangan kaayan, lalong-lalo na ina-assure mi kamo sa mga mas nangangaipo kaayan. Dahil mi po kayang tabangan gabos, alagad hinihingo kami na mahimo ang pangapulan sa muya na si mas nangangaipo, iyo ang mas tawanan mining panahon asin pagmangno. May halipot pong video presentation, 1 minute and 15 seconds na ipapadalan sa Indo para po mas masabotan ta ang mission kan Caritas na parte po kita gabos. In advance po, salamat sa ipapaabot nindong mga tabang. Magkakaigwa po kita ng second collection para tabangan niya to ang Caritas Cáceres kang sa tuyang Archdiocese. Salamat po. Service to the poor and the needy is our mandate from Jesus. We engage in the 3 pillars of social action.
Lubos pa ako nagpapasalamat ka Caritas Cáceres sa paagi po ni Father Erwin, natabangan po kami na mapatindog po ni arong mi. Magayon na po ang tinuturugan ni bako na po siyang nagtuturo. Lubos po talaga kami nagpapasalamat mag-agom na. Saro po kami sa mga natabangan po nindo. Malaki ang naitulong sa akin ang online market ni Bishop Gainsa. Makapag-provide din sa family. At ito din ang naging daan para matulungan ko din yung mga kapitbahay ko na nanay na magkaroon ng livelihood. I am greatly honored to be one of scholars of Caritas Cáceres. Last 2021, I graduated and now a licensed professional teacher. Bilang sa obispo, I'm appealing to you na tabangan pa niya to ang Social Action Center paagi enot sa pamibi, paagi sa pagkontribusyon nato, pagbibigay ka mga abuloy, para maging mas makusog pa ang sa Social Action Center sa pagtabang para sa mga dukha o sa mga nasa sitwasyon kang emerhensiya, especially sa panahon kang typhoon. Pudan ko kamong gabos na maging parte kang buhay kang Social Action Center. Napaka-importante kang apostolate na ini. So please join us, help us, be with us, support the Social Action Center. Salamat po na maray sa saindong tabang para sa satuyang mga kahimanwa sa paagikan Caritas Cáceres. Collections for the week from April 24 to 30, 2023. Cash receipts, daily collections, 17,617 pesos. Sunday collections, 37,011 pesos. Second collection, appeal for St. Anthony of Padua Parish, Presentacion Camarines Sur, 42,764 pesos. From the collection boxes, 8,848 pesos. Total collections for the week, 106,240 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Rosemary Yu, Jean Del Castillo, Francia Lada, Mercy Malapitan, Bern Reganit, John Ronly Ortega, Mary Rose Evangelista, Attorney Brim Anggubat, Mrs. Balang, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Ngunyan po sa kuya nga apudan ang chairperson kang Parish Pastoral Council, si Mrs. Vivencia Labay, para sa tuya pong ipresentar ang mga kandidata para sa Search for Reyna Elena 2023. Banwaan ng Diyos, Reverendo Padre Joseph B. Abion, samong ipinipresentar sa Indo ang mga kandidata kang Search for Reyna Elena 2023. Sinda po ang mga minasunod. Angela D. Adolfo, 17 years old, aki po ni Mr. Antonio A. Adolfo, as in Mrs. Yolanda D. de los Santos, na nag-e-erok sa Zone 5, La Loma Street, San Felipe, Naga City, and sa iyang sponsoring ministry, iyo po ang Apostleship of Prayer. Ang sa tong ikaduang kandidata, iyo si Miss Pinky D. Alpanyo, 23 years old, aki ni Mr. Leonardo D. R. Alpanyo, as in Mrs. Marites D. Alpanyo, nag-e-erok sa number 47 Fraternidad Street, Tabuco, Naga City, and sa iyong sponsoring ministry, ang Collectors Ministry. Sunod po si Miss Anne Valerie P. Florendo, aki ni Mr. Danilo A. Florendo, as in Mrs. Luz Biminda B. Florendo, na nag-e-erok sa Malinisa Street, San Felipe, Naga City, and sa iyong sponsoring ministry, ang Our Lady of Peña Francia Association. Ang sa tuyang pong pang-apat na kandidata, iyo si Miss Mia Veronica R. Miranda,
22 years old, aki ni Mr. Michael R. Miranda, as in Mrs. Mercy R. Miranda, nag-e-erok sa Zone 2, San Felipe, Naga City. Ang sa iyong sponsoring ministry, ang Lectors Ministry. As in, ang satong panlimang kandidata is si Miss JVME F. Potenciano, 20 years old, aki ni Mr. Virgilio Potenciano, as in Mrs. Jennifer Potenciano, kan Concepcion Pequeña, Naga City. Ang sa iyang sponsoring ministry, ang Our Lady of Peñafrancia Healing Ministry. Sa tuya pong upakan, ang sa tuyang mga kandidata. Kung igwa po kamong mga aki, mga daraga, nag-edad 15 to 30 years old, iniimbitaran mi po kamo na pabalihon sinda sa tuyang Search for Reyna Elena. Padagos po ang sa muyang pag-imbitan. Ang first canvassing po sa May 21, asin ang sa indang coronation and procession mangyayari sa May 27. After alas 3 ting hapon ang coronation, ang procession is after kang 5:30 p.m. Mass. Salamat po sa Indogabos. Upakan po uliwat natin sinda. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.